tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Santo. Amen. Amen. Mamatak ti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarso ti langit ken daga. Mamatak met ken Kristo bugbog tong anak na kenapo tayo. At imaod ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailan sa ti krus na tayo kat na itanem. Imulog tayo dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit kat si tutukaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa diyay nga maugong ka na iti sibiyag ka dagiti natay. Mamatak met ti Espiritu Santo. Patsyak met ti Santa Iglesia Katolika. Iti pinagririn Inanod dagiti santos. Ti panakapakuan dagiti basbasol. Katadanto met ti panagungod ti bagikan ti biyag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dungteng kumatipagaryam, matungpal kumatnaken mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanin mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kadakami. Di nakamet baybayan ng manugot ti sulisog, isalakan nakamkit ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na, kas tamit itakin itagnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misteryo ang taypan panunutan, so dagiti misteryo analadingit. Kat ti umuna agtutuok ni sa po Jesus sa jaminuyungan ti itsimani. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dungteng kumatipagaryam, matungpal kumatnagan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamkit ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na Apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, karigitami na babae,
nen kasatan met ibungot siya na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, nen kasatan met ibungot siya na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, nen kasatan met ibungot siya na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, nen kasatan met ibungot siya na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria, iti Ama ken ta Anak ken ta Espiritu Santo. Kasi di po nga na, kastamit itakin itagnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol ni, ispala na kanta po sa di infierno, iturong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay kaasin. Iti may kadwa na lading iti misteryo masaplit-saplit na po Jesus, iti monmon asingit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo diti dagakas sa dilangit. Itden kadakamtal daw ito iti kanen mit patinayon ngal daw pakawanan ti basol na kasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka nakam katay nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin na babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin na babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin na babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Santa Jesus. Maria nga na ti Diyos, kakasira kami ang managbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin na babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasira kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin na babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin na babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasira kami ang managbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin na babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin na babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin na babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin na babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na kas tanto may tagnanayon nga awan tinggana,
O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kang tapoy sa dinferno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapul unay ti kaasim. Ti may katlo analadingit na misteryo, mabalangatan ni Jesus, kadigiti naturumamis at sisiit. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dungteng kumatipagariam, matungpal kumatnakem mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ituy ti kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan ng manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat nan kasatan karigita amin na babae, nan kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat nan kasatan karigiti amin na babae, nan kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria tama, kentanak, kenta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kang tapoy sa dinferno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Ti may kapat analadingit ti misteryo ibaklay na po Jesus singgat dagsa na krus nga agturong ti bantay Kalbaryo. Amami gandat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakim mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanen mit patinayon nga aldaw pakawanan ti baso na kasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka nakamketan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, ita kenton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae,
nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat nanggasatan ka digiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat nanggasatan ka digiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat nanggasatan ka digiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat nanggasatan ka digiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, kakasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat nanggasatan ka digiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, kakasira kami ang managbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat nanggasatan ka digiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat nanggasatan ka digiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, kakasira kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat nanggasatan ka digiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat nanggasatan ka digiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria ti Diyos, Ama ti Diyos, Anak ken Diyos, Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan iti basbasol mi, ispala na kang tapoy sa infierno. Itulong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang naruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kalimakin maudi analadini ti misteryo so tinadawel apan nakailansa, ken ipapatay na Jesus iti kayo a krus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matinagan mo, ti daga akas sa dilangit. Itdem kada kantel daw, ito iti kanen mi iti patinayon nga daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol,
itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, kanta na kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawan ang dagiti basbasol mi, ispana na kanta po'y sa di infierno. Iturong maamin ang kararwat sa dilangit nang nangrunat ni pasapul unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti kaasi, biyag samit ken inanamami. Salve sikat ti kararagan mi, da kami na pagtalaw anak na Eva. Agpakpakaasi kan nga sumasainet ngagsangsangit iti daga pagluluan. Allah ko makatalik mi, taliw mo kadakam, kambay tamatam ama na nga asi. Kat imtum malpas sa te pamagtalaw, ipakitam to kadakam na Jesus, abin dito nga bunga ti tiyan mo. Uma na nga asi, umanakem, unasamit Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa ngayon nati Diyos. Tapno may kari kami, kadagin kari ni Apo Meso Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugto nga anak mo. Inkun udan na kami ti gungguna, tagnanayon panakaisalakan. Ipay mo kadaapo, tababaen ti panangpanpanunot mi, kadagiti misteryo tinasantuan una nga rosaryo, napo Virgen Santa Maria, tuladan mi ti linaunda, ket magunod mi ting karida. Gapumatlan ken Kristo nga po mi. Amen. Daydayawan tayo, itinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Agkanta tayo, idiri tayo, himbag kenayati apo tayo,
napudno nalinteg iti amin na tao, agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ti Apo adda kumakada kayo. Kiraman tayo ti kararag tayo, ti special intention ni Rogelia Pulmano ken ti pamilyana, the Jed ken Benita Ro, ni Gordon ken Luis Bruce, ni Erlinda Merina, ni Ronnie ken Pinky Biag, the Jonathan ken Florencia Gabayne, kastamot ni Margarita Rial, kastamot ni Mary Ann Castillo, ken ti Speedy Recovery ni Rowena Patugalan Mactan. Kakabsat ti Diyos, imula na ti sauna iti puso ti tunggal maysa kadatayo. Datayo ti mangawat, datayo ti pagbungaan na, no agtubo agbunga. Agdaydayaw tayo nga iti Diyos nga managayat unay. Kararagan tayo, dagiti nasyon, ti pagilian tayo, ti kapya, ti sangalubungan, ti salunat, ken pan nakaisalakan, dagiti pampamilya, dagiti kakabsat tayo nga OFW nga dati sa bali nga agdandanag mabutbuteng ti sa bali nga pagilian sapay kumata ti Dios ti mga rakop kadakwada mangted ti ayat kadakwada. Bigbigan tayo nga rod dagiti basbasol tayo tapno maikari tayo ang makiranod iti daytoy na santuan a misteryo. Apo kaasyan na kami, Kristo kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Apo, ipaimo kadta kaasim kada kami, kat yad adum dagiti parabor mo, iti kastanas nasgad ti inanama, pamatiken ayat mi, kat agtalina edkam asiriridam, iti panagtungpal mi kadagiti bilin mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Agsubli kayo, da kayo asaan anapudno at tao, kung nati Apo. Agsipud ta siyak ti apuyo. Mangalaak iti maysa kada kayo, iti kada ili. Ket dua iti kada pamilya, ket isubli kayo iti bantaysyon. Mangisa adakto kada iti agturay, agtulnog kanyak. Iturayan da kayto abuyugen ti kinasirib ken pan nakaawat. Untun umadu kayo iti daga, saanton asaritaen dagiti tattao ti may papan iti lakas at itulag ti Apo. Di danton panunuten wenno lagi penday toy. Di danton masapol ket di danton agaramid iti sabali. Iti dayta a tiyempo managanto ti Jerusalem iti trono ti Apo. Aguumong to sa jay dagiti nasyon itinagan ko. Di danton tong palen titarigagay ti dakes ken nasukir a puso da. Isa o ti Apo. Ti Apo aywanan na tayo akas panangaywan ti agpaspastor iti arban na. Dumngeg kayo iti Apo, da kayo a nasyon. Ipakaamuyo ti sauna kadagiti adayo a purpuro. Isuti ng warawara kadagiti Israelita, ket umungen nanto ida. Aywanan nanto ida, akas iti pinagaywan, ti agpaspastor iti arban na. Winayawayaan na dagiti Israelita, ket inispal na ida iti panakabalin dagiti napigsa a nasyon. Umaydanto agkanta asiraragu iti tapaw ti bantaysyon. Maragsakan danto kadagiti sagot ko at trigo, arak, lana, kadagiti karnero ken baka. Agsalan to dagiti babalasan ket agragsak danto
dagiti barbaro ken dagiti lalakay agrag unto. Liwlaw ekto ida ket pagbalinekto arag utiled da ang da. Pagbalinekto arag sak tila dingit da. Adaken ka dagiti sao ited tiyag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka dagiti sa maka ited tiyag nanayo na biyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasanton nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na denggen nyo ti kaipapanan ti pangarig maipapan ti agmulmula. Dagiti dumngeg iti sao maipapan ti pagarian ti Dios di da maawatan. Mayarig dati bukal anagdiso iti igid ti dalan. Umay ti managdakdakes ket rabsuten na tinaimula kadakwada. Ti bukal anagdiso iti kabatuan iladawan na dagiti tattao asiraragsak nga umawat iti mensahe. Apaman amang ngegda, ngem saan nga umunag ti sa ukadakwada, ket saan da nga agbayag. Isot gapu na ang maupay da adagos, no dumteng tirigrigat ken pan nakaidadanes, gapu iti sao. Tibukal ang nagdiso iti kasiitan, iladawan na dagiti nakangeg ti sao. Ngem dida, pakaringguran, ngem dagiti pakaringguran, iti daytoy abiyag, ken panagagum ti kinabaknang, lepesen dati sao ket dida agbunga. Tibukal anag diso iti nadameg adaga iladawan na dagiti dumngeg ken makaawat ti sao ket agbunga da. Adda makaibunga ti sanga gasot makainnem apulo ket adda pay 30. Ti sao ti Apo. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nabayag tayo amang mangag daytoy mensahe ti parable of the sower kunana daytoy ti agipurpurwak iti bukal ti sao ti Dios ipurpurwak na awaten tayo depende ijay mangawat haan nga depende may sa ti klase ti bukal nga ipurwak na awam mo nga ti ipes amoy ti ipes. Awam mo nga tati upes ang sa uni Apo Diyos. Kapabasulan tayo ito, no hang agbo agtubo de bukal ka upes siguro kung nadangam no daduma, depende ijay pakaimulaan na. Ijay daga, iso nga ni Ma'am Tina, dapat itiga gatangan na nga daga nga ikabil na tapno na bungbungan niya dagiti masitas na itaraymot ni Apo Jack. No, dumawat mo ni Apo Jack. Daya napintas jay, no papintasim di daga, napintas ti bunga na. Kada tayo maanya ti mission tayo. Dahito'y online tayo mat. Ay ibansag tayo latan. Iwarakiwak tayo dito'y lubong amin nga makaawat ti Ilocano. Kasumalat di sumalat. At damot uri dagi tayo daduma ka. Apo ni lulang ko. Iso ti mangmang tatipigsa keng kuana. Dahil sermon mo, ala ni Apo Diyos kumaati, naggaraw ko nakmat hamot nga siya, tantay mga tagikwaan dayjay. Dapat ako iburay tay laeng. Dahil kabailan tayo, ngam sauan ni Apo Diyos di iwaragawag tayo. At dapay agko na, Apo, kasano ti agsubli, kasano ti umalis ti Katoliko. O may kanto ta agsarita ta. Takayat ko ti agsubli, Apo, ta dumdum ngagak. Nga na may kanto ta agsarita ta. Uno saan nga, apay taga ano kayo?
Tarlak apo, dayumot dati pa kay saritaan na kanyak. Ingka kini apo padiyo, kasaritam, ibagam di sitwasyon mo, no ipakitam no nabunyagang kati sa bali, taamunan ti pamayan na, hagsubli ka latta. Ituloy mo na tatag dengeg no makatulong king kada tingay uray no dagitay kakabsat nga haan nga katoliko ado ti ag-comment haan nga katoliko apo ngam dumdum ngegak at least agbungbunga dijay bukel nga ni asa ni apo Dios nga para kanyada iso ti kunak ala nasayaat no nakatulong kunak uray dagitay papadi nagkikita kami jay bigan talong aldaw synodality ti suffragan Northern Luzon Santo ordinasyon ni Bishop Nick Baquilar mapandi ordaneta ore santo na aramid ti 75 years ti archdiocese as archdiocese ti Nueva Segovia kaadto dagiti mangibagbaga itultuloy mo kuno daddo mabainak ta awam mo ti ibagbaga tayo nga special ijay nata mo la kulor ti kidayo kenda na tang sityo nga nakarupang ti ibagbaga ngam di kung kuno nya ti ibagbaga na ipurwak tay latta taagbunga nga agbunga una uray kada tayo uray siya nga paadimot ado tinagkurkurangak ado dagitay agkapagkapkapsutan agkara itublak agkara tinag ngam no daytay daduma adala tamo dijay umukuok amo ito umukuok adala tamo dijay ko umukuok ni kaunggan no manggag tayo ti sauni apo Dios adala tamo daytay tarigagay nga agbalbaliw no manggag di sauni apo Dios adala tamo di tarigagay nga mangpalintag iti biag no kasjay nga manggag ti sauni apo Dios adala tamo di tarigagay nga iun-unag ti panagayat ilawlawa ti panagayat no mangmanggag di sauni apo Dios basta mo nga tagibasitan ti sauni apo Dios king kaagtrabaho adda kami dagiti daduma nakabasa dati sauni apo Dios ay apo pagtangtang si damutan pagkari damutan kaslamot kaslangay pagkukontesan ko pinalaingan ti sauni apo Dios sabali kanya tayo tipin na kontesan ti sauni apo Dios no kas ano nga agbungbunga king kadayjay nga uray hang kaagtagtagarino agbunga adda pa nagbalbaliw agbalbalin nga ayat dayjet ipagkukuntesan haan nga daytay nalalaing kami nalasigsiglata nagbasa akti Biblia nag-BBS kami nga mata BBS yaw wan ammo tayo ang ukraden ammo tayo nga basaan ngam ti kapipintasan kas ano nga agbunga dayjay sa una tilaban ditoy no kas ano nga mai-apply kas ano nga unag iji puso tayo ket may na dagiti daddo mga agbungbunga nadda konbersyonan nadda pa nagbalbaliwan no ti konbersyon ngaminan ke mapan kini apo Diosen it leads us to faith deeper faith na ununag apamati di na ununag apamati mapantumuten iti nabungbunga nga ayat di nabungbunga nga ayat isu dayjay pudpud no nga panagiburay panagserbi dayjay ti bunga ti sao ti Dios kada tayo haan nga ginalaing haan nga inkabesa haan nga detay chapter kada bersikulo haan nga dijay nakamula di utek tinapatag di nakimula ijay puso haan nga di kinaado tina i-memorize na ikabesa ti kinabunga na nukas ano ti panangiburay daytoy nagyan daytoy bunga na iso nga dadtoy puso haan lang nga ditoy utek ito'y ayat mi. Maridayo ka po, Diyos na barinig ka. Basta ka nagtrabaho dito.
kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ti modem nga ipatek ti sakripisyo ti misa ngem ti anyaman na sa bali a sakripisyo. Awatem kad dagitoy daton mi ket pasantum ida tapno ti idaton ti tunggal maysa pagdaydayaw na ken ka. Agserbi a pakaisalakanan mi apada-pada gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudnoon ay may karikat rumbeng anong migat pa kaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios ta idinto asaan mo amasapol ti panagdayaw mi no pay kasta impaay mo asubalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami taawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngem agpaayda pa kaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantanok ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles kat kunada adi agsarday. Adios dagiti amin na parswa ti langit ken daga napno dati pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti apo hosana iti kangatuan. Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo tay espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem gati paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagi gandara ni Kristo pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Kawatem kad ida iti sidong taraniag mo pagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to. Ken nainggasatan a Birhen Maria ngay nati Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadua kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken magidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana.
Intay umararaw iti Ama, kadlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Matungpal kumatinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, hindi nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo, tayo salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam na maen mi, kaniti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa, kada tayo kapya, kada kay amin kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos sa maikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingo, may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbag tontoy kararwa. Kumararag tayo. Apo kaasyan na kam kadi atat taom, tapno da kami pinakiranod mo kadagiti na ilangitan a misteryo. Bayan min ti anyaman na kinadakes, ket irubwat mi tinasantuan a panagbiag. Gapo ken Apo Meso Kristong anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon, nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.